Verra qirkerdene xoverdayene. Meral Özel. 2023 de cênî, taybet kî cênîyanê kurdî têkoşîna de pîle daye. Cênîyan bi sloganê "Cênî, cuwe, azadî" estê xo ver. Serva ca ardena şoreşa cênîyan emegê de pîle danê. Zerrê çeyan ra heta kuçeyan her cayê ciwîyayîşî de verra hêrişan bi quweta xo ya findertî. Cênîyê kurdî her cayê Kurdîstanî de verra sîstema camêrdî findertî. Eke cênî wazenê bixelişî, têdustîya weşî bikerê, têkoşînê xoverdayen ra qeyîr kî rayî çin a, nayî kî rind zonenê. Tecawuz ra heta kîstene verra cênîyan polîtîkayê qirkerdene, bêveng kerdene yenê ramitene. Doman yan kî pîl ferq nêkeno. Qilêrî zerrê qomî de axme kenê. Her roz cênî bi babetanê cîya cîyayan rastê hêrişê camêrdan yenê. Hama ma zonîme camêrdî na quwete kot ra cênê. Îqtîdar bi qeseyanê xo, bi hedef musnayene pêro nî hêrişan rê rayî keno ya. Teyan verra cênîyan nî, verra kurdan hêrişê qirkerdene, kok ardene bê mavên dewam kenê. Çitur ke rejîma qirkerdoxe bi her çî yena şarî ser, canê cênîyan cêna, dustê naye de pêro pîya bi jü quweta vinitîş, bi jü venga vecîyayîş her wext ra zêde muhîm a. Kurdistan de pêro qomî ser hêrişê qirkerdene yenê ramitene. Ma kî teyna rojdemê emserî de nîyadê, zelal wertî der o, kurdan ser o çik ferz kenê. Wazenê qomê kurdan qir bikerê, axmeyê dugelan bikerê. Nêwazenê qomê kurdan hardê xo de biciwîyo. Ni zonê kurdan, ni kî kamîya kurdan qebul kenê. Emser verva rojawanê welatî hêrişê giranî bîyî. Nî rozanê peyênan de kî nî hêrişan dewam kerd. Şoreşa ke rojawan de vecî werti bi bedelanê giranan vecî werti. Bi hezaran şoreşgeran bi canê xo aw day şoreşi, kerd gewi, kerd pîl. Nika na şoreşa ke bi şoreşa cênîyana yena namî kerdene, hetê rejîma faşîst ra yena hedef girotene. Bi na şoreşa verra sîstema netewe dewlete, sîstema de newîye ya komelkî vecî werti, bi emegê na sîsteme roz bi roz cayê xo kerd qayîm. Wazenê na sîsteme werte ra wedarê. Nêwazenê ke şaro kurd jü cayê de gorê sîstema demokratîke ciwîyayîşê xo biramo. Nêwazenê kurdî gorê heqanê xo ciwîyayîşê xo bi şaranê bînana biramê. Ê bi bendan hardê Kurdîstanî zaf cayan de binê aw de veradîya. Serrî şî serrî ser madenî vecîyayî werti, bendî qijkek girs her ca de ameyî ronayene. Nika kî zaf cayan de hardê şarî serva petrolî dest ra cênê. Efrîn kurdan ra kerdî tol, îşxal kerdî. Nika kî çeyan virazenê. Kurdan ra qeyîr kam ke esto gorê xo anê Efrîn de ca kenê. Efrîn bicêrîme heta Şengal, Maxmûrî her ca de kurdî ke azadîya xo wazenê, înan ser o hêrişî dewam kenê. Dewleta qirkerdoxe her ca de hêrişan dana ramitene. Hama beno ke serra 2024î jêdena giran kî bibo. Dewleta tirke xora serran ave planê çokdayene kerd amade û no kî planê qirkerdene qetlîyamî bî. Coka yeno vatene têkoşîn û xoverdayen ra qeyîr ray çin a. Eke virnîya nî hêrişan nêro girotene, kurdan rê teyna kolî bîyayene manena. Yan zerrê welatî de yan kî teberê welatî de. Serra neweyî dayîkî bi çalakîya vernîyaz kenê. Çond cayan de verra tecrîdê giranî dayîkî virnîya numayîşan oncenê. Onca hepisxaneyan de cênî bi vinitişê xo nî polîtîkayan tol vecenê. Rojawan de binê bombeyan de cênî her roz şîyayîşan der ê. Vanê welatê azadî wazenîme, ya merdene ya kî azadî. Nî qeseyî ser kî vatena qeseyî ya bîne nêbena. Emser serra de girane bî. Omed kenîme serra newî bibo serra serbestî.